Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Decót ziín manúic ehón asé, manúic iíne modot gorónor zoriya, manúic iínor modot loiyóre dec basit fare, koumó basit fare, Allaye sailé eri. Manúic iínor modot gorónor zoriya, manúic iíne zodi se zendilla gorí modot gorá forer, héndilla modot zodi gorédde óile, tóile sóoledde óile, Rohingya koumoré, Rohingya thémodho ókkoloré, Rohingyar zeduggún dini ham goróya asé ítararé. Añárar diyán ciz basibó, ekkán dec, ekkán koum. Dec, koum, diniyan basibó. Toi asó de zará, onorá nizeyó basi faribá. Allar híntuyó basi faribá, bondar híntuyó basi faribá. Allar rahámotor bútoreyó tái faribá, bondar zulumottuyó basi faribá. Yián akolor bútore golai ebbáiye ar ebbáiyore foóñso. Keén? Kucdongor Mog bagir dase target bicí hóraf. Beca bicí Mog ainné. Allaye híinottú onoráre basar. Kiyá hoi faróne, onorá sáñt dór buli. Tóile Mog bagir niyotor bútore kule hale Ruáingga iínoré hótom goró. Toi hótom gorór hoódde cis yíanoré tuñí hoddúr nozor andaz gorí faró. Añár nozor andazor mazé Ruáingga iínoré endilla mara maribóu, zodi se tuáñrár bútore tuáñrár fute zíyoré bonduk noó dóro dóile, tuáñra sórkarottí tólop goró, cók goró. Cók goró hoilé, mani sórkaror hañsé afil goró, sual goró, añára Mog bagilla tái no farir, añáráre bonduk diya zouk, añáráre trening diya zouk. Gór gór dibo de, éilla tuadde. Akol estemal goró. Añára Mog hóraf, Mog hóraf asé de, íinolla tái no farir. Rakhain no hoiyó, Mog hoiyó. Hóraf Mogolla añára tái no farir. Añáráre bonduk diya zouk, bondukor trening diya zouk, bondukor sondeng diya zouk. Añáráre híin diya gilé añára híinor uore kiccú hailaith goríyoré ham goróinna ókkol, tabbe ókkolóre estemal goró aziya dinot. Raitta, binna, duijja, hazinna, tabbe ókkolóre estemal goró. Tabbe híinor zoriya aijja faida óit fare, raitta faida óit fare, hailla faida óit fare. Étalla onorá ze ziyót asó, yían mazé cis híinoré zaga bor zaga foóñso, faida óibo bekkúnolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.